Social media long koson si private photos lapen videos viral da titilo. Nang litum ta private photos videos emetang mobile nang litum ta cibin bin ma. Jong si nang litum ta private photos lapen video jong si mobile long cibin bin kalau tang nang litum la so video bang keceng pen kijur an lang ignon. Non lom social media long private photos video si tame viral pic nang litum si tame chini po la si lahai private photos video bang hadi koson si viral da titilo ma. La so apu thak sinang litum pan pini nili nang litum pan la so video long tham pachini poni nang litum android mobile long jong si private photos videos jong si do la penang litum jong si delete de lo pusi tame di hala so private photos mate video si tame chi delete le ji nang litum jong si google photo pu jong sinang litum search lo protang te hala dak unsave creation pu do hala dak dang litum check on ji ka chi delete tang a photos video si tame di nang litum hala dak ban si theklong ji la si by chance nang litum mobile jong si command pon dat la penang litum a gmail jong si hala dak login dat pusi tame di nang litum a private photos mate a video si tame hala tum langun ji gmail login no protang te la sinang litum da Kachere Nangji Kenangsot launch kali lang penal courtening jira tum bangke kupilo claim ke non lom third party application si ke download la calculator pu isi application do hala dak nang litum photos videos lai si tame hide on matu nang litum da hala so application bana si penang na tum bangke la calculator application lang sila private photos videos bangke matu la po engke la tum matha po jai la su photo ke nelong si do privacy si do si da la son kali don marli atema la so application ke lake mobile long pen nang ki dun ta kali la pen la so application access ke hala calculator apps ka selam apps developer long si tame la high access bang ke dam la po la son lo protang teng ke private photos videos si tame kilik ji a chance do pic la pen android mobile long ke nang litum file long ta la son private photos videos si tame nang litum matu mobile long masih lahaya functions bang ke do nang litum jong si android mobile si use protang teng nang litum si tame chini po file long tanang litum private photos video mate la gallery long pen mat tanang litum private photos videos lahai nang litum ta matuun la penang litum log si tame cibiun si tanang litum log lahai le cibi at pusi ta hedi nang litum jong si command fan nang litum mobile jong si alam so fan pidet la pen engke hala jong si nang litum a chrome mate a google long jong si la son search lo pulo tang hedi nang litum a file jong hele nang litum log le bisi ta log bisi tame hedi nang litum a mobile long ke don a file si tame chingpur la po engke nang litum kase matu private photos video si tame hedi hala third party amunit bang hedi nang lang pi lap unji la si lahai a function do pi khangjang la si android mobile long ke nang litum lahai photos private photos videos nang litum matu lo pusi tame nang litum save lo punang litum methang pan chemat hadi athema android mobile long ke penang an a facility mate a function si tame do la son private photos videos ke lang ji la pen kapre ka scam ji aphan hedi a facility do pi khangjang android mobile long ke la si nang litum jong si private photos videos jong si mobile long gbb tang nang litum ta delete igdanon delete era pinang litum la google long damra nang litum google photo long damra nang litum gmail sign in no gmail sign in pir hala dak nang litum chi delete lamo engke nang litum a face value si tame do pojong si lahai private photos videos jong si viral de lo tang te aja ka tum ke suicide de ti tum ta doppi khangjang la sinang litum ta Kachere Nangji Kenangsot la si komane jong si private photos videos jong si mobile long chi bin pusi tame nang litum delete igdanot la pen hini adim delete nang litum si tame chini po elong delete era pi aku trace long pen nang litum ta delete nang na la delete era pi nang litum a private photos mate a video si tame hedi nang litum a file long do for example nang litum jong si buhi long jong si pencil pen tok la engke nang litum jong si pakak det pusi tame di asin si tame nang litum hadak theklong ekji la son thor lo android mobile long tanang litum jong si kupine private photos videos jong si nang litum delete pong pusi tame hedi hala so kachi delete tang a private photos mate a video bang hedi isi kaprek a folder long si hedi chesep dam det po la si lahai pen bang genang litum ta Kachere Nangji Kenangsot athema nang litum si tame chini lo non lom social media long private photos video si tame leak da dedi copy porloma blon tan lahai a join lo athema android mobile long hedi privacy pu hormu ke thang ta be don marli nili nang litum phanang je tham dak po la si nili in penang litum pan suggestion nang ki pg alam the bang ke la puan lo nang litum la son private photos video la son nang litum check capture masi check capture di mobile long pen athema third party application long jong sinang litum matu pusi tame hedi hala so access bang hala apps developer hala so apps janeba calculator to hala app kaselam abang pu abang pc tame hala so access bang ke long la pola pen aja ka tum ke la gmail password mate la log screen si tame cheteng ne de titum si tame ong pi khangjang la sinang litum jong si android mobile si use la penang litum jong si la son private photos videos jong si mobile long chi bin plotang tenang litum lahai chi delete lamo permanently sinang litum chi delete nang pol hang ton delete lamo la sila su video mate la su information bang ke important pi khangjang la sila su video bang nang litum kar biang long ara don apan si tame share than pachini ponik danon la pen la son information updates kelong verji apan nang litum nili page apan si tame follow ik danon